que quitar una parte en vez de ponerla. Igual. Ya volvieron a poner. Vamos, vamos. Vamos. Buscando balón. ¡Arriba! Buscando balón. ¡Arriba!